Acha, etu video start nokura ke apuni khan ke dikhai di ase, etu brother Alovika ase. Aru tai etu nari operation hoi kena na, nari te mane chanda ulaise koi kena operation hoi kena ase, etu pra pura kati kena ase. Apuni khan etu tu scar tu apuni khan ke dikhabo naparibo, kile etu tu without permission tu moi khan ulabo naparibo. Pipe fitting kurina dikhi ase apuni khan. Etu bi ekta ase. Tate bi dikhi ase apuni khan na. Hoina hoina ase. Hoile bi moi khan eta kinika hoise, nohoile bi tai kila enika fitting hoi kena bohi ase, etu bi apuni khan ke moi khan age te discuss kurina jabo. To morom pra skip nakurina last tak sai dibi de etu. Hi, sathi khan. Sob bhal ase na? Acha, apuni khan dikhi ase. Etu video start nokura ke moi olop explain kuri dise ki etu brother tu kinika hoi kena ase. Hoile bi aro koi dibo ki brother tu tai etu tai la baba ase. Aro brother la nam tu Alovika ase. Baba pra tai la piche pra tai la nam kobo, ki ki ase kobo. Aro first koi dibo ki tai khan Phisami village la ase. Phisami bosti la na. Ena hoina tai Bangalore te jaise koise. Olop ama baba ke help kuribo na. Eni kam kuri kena. To ulta tai hi tate pra bemar hoi kena wapas ahi jaise. To etia tu tai laga nari te chanda ulai kena thakise. To nari operation hoi kena bohi ase etia. Etu civil hospital ase. To tai khan bi baba bi eku service bi nai, mane service thaka bi nohoi. Eni bosti te na, eni hajira din te eneka laga hi ase. To tai khan kiman parise, khandan khan para kiman help kuribo parise, etu sob milai kena brother ke sai dise. Etia tu iman dukh hoi kena apuni khan la osor te ase, tai khan la family tu. To brother laga eku details naja age te moi tai la baba ke eni ekta duita kotha apuni khan ke kobole dibo. Apuni la nam first koi dibi. Ijana kya ho, ana nya Phisami. Nipu jana Alovika shani. Shan nipu ya himole ke Bangalore la yokho no. Papo kiwe kel khema ka sno bi yokho na ti. Pana kel ku haza yoko ku puche. Ikemo skin shiwe na yokho Bangalore la ka ti treatment la ngo iskela ti. Na hila na lak lak ya khala na na pats kho kila pats lai shipi na we. Shan lage ku kiskela ma detail ka phem na ke. Shana tai de te su si ke Dimapur la check shi ke ma hile check shi phem na we shana. Asha kala ye ba ya aga kim ki kisipa phila ni ishi pikyo ki kene ta check shana. Dailu ke ma ti tipat kha asala pung khala athi chuke pu sikela tipa dai. Chukhle ki to ki titi alo aga sha. Ishke mai ta ke tipat kha ya alo be ke ke pini plus asi ita ke olo kela ta pa phila si lo be. Shana aki be la na si thwe kela ti sasus ne botola iko kela ne botola check shi ke olo kela ta pak si pa la na check shi phem la be na. Sat le sa si ilo na Dimapur ilo to na. Ite hi aflam ke ke kala ka chani service ka shi ke ti. Na pe si lo pak si hi pa ko shi vanish ke mo aflam ke ti na agi kyu do. Pe si ga na tili ke sik na shi kha na pe si ga na. Pa ra ku la ite hi ni tom la ba. Te hong no aku ku phu ite hi agu pu sha nya no. Aku phu ni sim ni mo ka pe a sa hi po pe so khan ga ni. Thank you so much. To semo kotha pura koise. To moi sob to kobo naparibo, hoile bi ni shortcut pra apuni khan ke koi dibo ki, taila bacha Bangalore te thaka time te bemar hoise koise. To taila baba ama para dhar loi kena manu logote na, ene adjustment kurina 1 lakh nisina pathaise koise tate te, mane Bangalore te. Hoile bi tate tu thik pra treatment dise na dia nai, mane kineka treatment loise etu bi ita tu etu pra tu moi khan kineka kobo na, etu tu najane. Hoile ena hoina tate pra tu cure nohoi kena, mane bhal hobo napari kena yate wapas aise. Ena hoina yate pra treatment loa tu tai laga ita tu exactly ki bemar ase etu tu dhurise. Ena hoina tai laga baba ama tai khan tu service bi nai, mane eko government job khan nai, to eni hajira nohoile bi bosti te kheti kuri kena kha manu hi ase. Ena hoina tai khan laga hath te kiman thakise nohoile bi khandan khan pra age koa nishina. Aro tai jun extra dhar bi loi kena eneka bacha ke sai ase koise. To shortcut pra koi dibo ki bishi dukh pai ase. Ki misa kobo na. Aro moi hodai eneka bimar manu khan, nohole dukh pa manu khan, apuni khan laga osor te ani da time te, ketia bi apuni khan to back nakore. Nijor apuni khan laga bhai nishina, nijor apuni khan laga dada nishina na, Apni khan la family members nishina, apni khan hi bhabi loi kena, ulta moi ke tu chari kena, apni khan hi, itu brother tu kinika ase, aro poisa lagi ase koile tu pathai dibo, enika bi phone kori thake kunba tu, na na. Tane moi bi enika apni khan la upor te biswas rakhi kena, aji brother ke apni khan la osor te ani di ase. To apni khan tu brother ke bi help kuribo koi kena moi dangor biswas rakhi kena apni khan la osor te aise. To Kanchan, apni khan etu khan ulai kena etu scar khan tu dekhabole tu YouTube khan para video delete kori de na. To stitch khan laga video aise koile tu allowed nai YouTube te to. Tane stitch khan la tu na dekhai dibo. Hoile bi apni dikhi ase apni khan. Ni hospital te bohi ase etia. To etu ase, to Kanchan aji ek din, dui din, tin din enika rukhi sai kena, brother laga, apni khan para morom kura laga kiman amount ahibo, etu next video te moi apni khan ke disclose kuribo. Aro Kanchan, judi apni khan dibo parise koile bishi thanks. Dibole mon ase hoile bi nai na. To jor kori kena to dibo naparibo to na. Apni khan video share kori dibi. To olop prarthana kori dibi brother karne. Etu bi bishi dangor ase. To apni khan laga prayer, apni khan laga support rukhi thakibo. Nahole joldi brother laga update apni khan laga osor te anibo. Aji moi la video tu yate para end kori lobo. Morom para like, share aru subscribe kori dibi. Aru moi la next video te log kuribo dei. Bye bye.